In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. My dear good children and good youth. म्हज्या मोगाच्या भुरग्यांनो आनी युवा जाणांनो. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. We have gathered together here to praise the Lord, to bless Him, to worship Him, to adore Him. आयच्या दिसा आमी देवाच्या मुखार हजर जाल्यार ताका आराधन करून ताका वाखणूंक आनी ताका दिन वासूंक. And what can we give to God? आमी देवाक कितें दिवयेत? Only our praise and thanksgiving. आमचे विनवणी तशेंच आमचे अर्गां, Our worship. आमचे आराधन. This is what we can give to God. हेंच आमी देवाक दिवंक शकता. Because He gives us everything. कित्याक म्हळ्यार तो आमकां सर्वस्व दिता. He is always there with us. तो सदांच आमचे सांगता आसा. This is the day the Lord has made. हो आयचो दीस जावन आसा देवान केल्लो. For you and for me. तुका आनी म्हाका. So come, let us praise Him. येया आमी ताका वाखणया. Let us worship Him. ताका आराधन करया. Let us bring all our prayers and petitions before Him. आमचे सगळे विनवणी ताच्या मुखार आमी हाडून येवया. And especially आनी प्रत्येक थरान at this time ह्या वेळार when we have started the new month, ह्या वेळार आमी हो नवो म्हयनो आमी सुरू करता आसतना we are going to start our academic studies. आमी आमचे शिकोवप आमी परत्यान मुंदरून व्हरून आसा. So come, let us have a good beginning. आतां आमी बरी सुरवात करया. And the beginning is with Jesus. आनी आमची सुरवात जावन आसा जेजू सांगता. Amen. आमेन. I need you more than yesterday. I need you more than words can say. I need you more than ever before. I need you, Lord. I need you, Lord. I need you more than yesterday. I need you more than words can say. I need you more than ever before. I need you, Lord. I need you, Lord. More than the air I breathe, more than the song I sing, more than the next heartbeat, more than anything. And Lord, as time goes by, I'll be by your side, 'cause I never want to go back to my old life. I need you more than yesterday. I need you more than words can say. I need you more than ever before. I need you, Lord. I need you, Lord. I need you more than yesterday. I need you more than words can say. I need you more than ever before. I need you, Lord. I need you, Lord. I need you more than yesterday. I need you more than words can say. I need you, Lord, than ever before. I need you, Lord. I need you, Lord. My dear good children and good youth. म्हज्या मोगाच्या भुरग्यांनो आनी युवा जाणांनो.
Say Jai Yeshu. जय येशू, प्यार से बोलो, जय येशू, जोर से बोलो, जय येशू, हंस के बोलो, जय येशू, एक दूसरे को हाथ देकर बोलो. जय येशू. So here we have gathered together in the presence of Jesus Christ. आज जेजूच्या मुखार आमी जमा जाल्या. And Jesus Christ is the Son of God, जेजू ख्रिस्त जावन आसा देवाचो पूत, the God of gods, तो देवाचो देव, the Lord of lords. धन्याचो धनी. And so here we have the promise that God gives to each and every one of us. आयच्या दिसा आमकां बसवणी जावन आसा, देव आमकां सर्वांकी दिता. And we like promises. आनी आमकां बसवणी एक महत्वाची जावन आसा. And we want promises to be fulfilled. आमची ही बसवणी आमच्या जिवितांत जारी जायचे. And for that promise to be fulfilled, आनी ही बसवणी आमच्या जिवितांत जारी जावंक we need to have faith. आमकां भावार्थ आसूंक जाय. We need to work on that. आनी आमी ताचे वयर वावर करूंक आसा. And so today's promises, आनी आयच्या दिसाची बसवणी जावन आसा Psalm 130 verses 7. कीर्तन 130 वळ 7. O Israel, hope in the Lord, for with him is unfailing love and power to bring full deliverance. फांत्याक आशेवन रावतल्या पहारेकारा चड इस्रायल सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरूं, कित्याक सर्वेस्परा कडेन आसा काकूळत, ताच्या लागीं आसा तारणाची भरती. We say our God is a God of Israel. आमी सांगता आमचो देव जावन आसा इस्रायलाचो देव. And Israel is we the people. आनी इस्रायल जावन आसा आमी ताची मनशां. And God says, I am your God. आनी देव सांगता हांव जावन आसा तुमचो देव, You are my people. आनी तुमी जावन आसा म्हजी परजा. So when we are God's people, आनी जेन्ना आमी देवाची परजा जावन आसा, God is with us. देव आमचे सांगाता आसा. That is in Jesus, देखून जेजू थंय with Jesus, आनी जेजू थंय by Jesus. जेजू थावन So we have the unity with Jesus. आमकां देवा थंय आमकां एक युनिटी आसा. And so here God says, तो एकवट हांगा देव म्हणटा, O Israel, hope in the Lord. ये इस्रायला भरवसो दवर देवाचेर. Hope is the thing that we look always forward to. भरवसो एक जावन आसा आमी जेन्ना आमच्या जिवितांत आमी मुखार पळयता, That something good will happen. कित्याक एक बरें पण आमच्या जिवितांत मुखार जाता म्हणून. And that good will happen when we believe, तें बरेंपण जाता जेन्ना आमी पाती येता, when we hope, जेन्ना आमी भरवसता when we trust. आनी जेन्ना आमी पाती येता. And see why we have that hope. आनी कदळा आमच्या त्या जिवितांत तो भरवसो आसता, Because there is a love that is there. कित्याक म्हळ्यार जेजूचो मोग थंयसर आसा. And that love has come in Jesus. तो जेजू थंय तो मोग आमकां पळोवंक मेळटा. And that is what you hear आनी तेंच आमी आयकता. in John chapter 3:16. आनी जुवांच्या वांजेलांत 3रो अध्याय आनी तशेंच 16वे वळींत. God loved the world so much that he sent his son Jesus Christ. Whoever believes in him has eternal life, not condemnation. देवान संवसार असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो, ताका सतमानतल्या कोणाचोय नाश जायना जावच्याक. And this love can deliver us from all evil. हो मोग आमकां सर्व वायटांतल्यान निवारता. And so here it is written, and power to bring full deliverance. आनी हांगासर बरोवन आसा आमकां सर्व वायटांतल्यान निवारूंक. So when we have the hope within us, आमचे थंय जेन्ना बरवसो आसता, we see God loving us. आमी देवाकच देव आमचो कशें मोग करता ते And so पळयता. there is a deliverance. आनी त्या दळा आमकां वायटांतल्यान सुटका मेळटा. Deliverance from all evil. सर्व वायटांतल्यान आमकां सुटका मेळटा. Because the evil is all around us. आनी हे वायट आमचे सर्व सुतणे आसा. That's what you have the prayer of Jesus. देखून आमकां जेजूचे हे मागणे आसा. The Our Father. आमच्या बापा ते मागणे. And the second part of the Our Father is, आनी दुसरो भाग जावन आसा या आमच्या बापा मागण्याचो, deliver us from all evil. सर्व वायटांतले आमकां निवार. But don't forget the first part, पूण पयलो भाग आमी विसरूंचो नाका. where we say, God, you are everything. जेजू देवा तूं सगळोच जावन आसाय. Our Father in heaven, आमच्या बापा सर्गींच्या, holy be your name. तुझे नाव पवित्र Your जावं, kingdom come. तुझे राज येवं, Your will be done तुझी खुशी सर्गार on जाता earth as it is in heaven. तशेंच संवसारांत जावं. And then we have the second part, आनी दुसरो भाग जावन where आसा we say, deliver us from evil. आमकां सर्व वायटांतले निवार म्हणटाना. So today
सो तशें आज Jesus wants to deliver you जेजू तुमकां सर वायटांतले सुटका दिवंक आशेता. from all the evil things going in your mind, सर्व वायटांतले जे कितें तुमच्या मोतींत चलोन आसा, things coming in your heart, तुमच्या काळजांत जे कितें वायट आसा, things that you see evil from your eyes. जे कितें वायट तुमी तुमच्या दोळ्यांत हावन पळयतात. So come, lift up your hands. आमी सर्व आमचे हात उबारया Look at Jesus. आनी जेजूक आमी आमची नदर घालया. Because Jesus comes to deliver. आनी आमकां जेजू सर वायटांतले निवरूंक येता. Hope in Jesus. ताचे वयर भरवसो दवरया. Trust in Jesus. ताचे वयर आमची पातयेणी दवरया. Show your love to Jesus. तो आमचो मोग ताका आमी दाखोवया. The more we hope, चड आमी भरवसो करता, the more we love, चड आमी मोग करता, the more Jesus is there in our lives. तितले चड जेजू आमच्या जिवितांत येता. So now let us pray. आतां आमी मागणें करया. Jesus, we thank you and we praise you. जेजू आमी तुका काळजांत हावन अर्गां दिता आनी वाखाणटा. Jesus, we worship you. आमी तुका आराधन करता. Jesus, we bring each and every child and the youth here before you. जेजू हर एक भुरग्याक आनी युवा जनाक आमी तुज्या मुखार आज उबारता. We remember this promise that you have made. आमी हे तुजी बसवणी ह्या वेळार आमी उगडासाक हाडटा. Psalm 130 verses 7, कीर्तन 130 वळ 7, where you say to us, hope in you. जेन्ना तूं आमकां सांगताय तूं आमकां सर्व वायटांतले निवारताय म्हणून. So let these children and these all the young people आनी ही भुरगीं आनी सर्व युवा जाणां हांगासर हजर show आसले. all the hope in you. सगळो बरवसो तुजे all the थेर trust दवरता. in you. सगळे पातयेनी ताचे थेर Deliver दवरतात. them, Jesus. तांकां तूं वायटांतले निवार जेजू. Say hallelujah, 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 Hallelujah. hallelujah, Hallelujah. hallelujah, Hallelujah. hallelujah. Sacrament most holy, oh sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. So, my dear good children and good youth, म्हज्या मोगाच्या भुरग्यानो आनी युवा जाणांनो, so it's time for us to do some homework. हो जावन आसा वेळ होमवर्क करचो. And I'm telling you, I'm very jealous about you. म्हाका हांव सांगूंक आशेता हांव मस्त मोसरार आसा. Why? Because I did not have all these homeworks to do. कित्याक म्हळ्यार म्हाका हे होमवर्क करूंकच नातिल्लें. And if I would have got this homework to do, I would have been very happy. आनी म्हाका हे होमवर्क मेळिल्लें जाल्यार हांव भारीच खुशालकायेन आसतो I आसलो. would have known the word of God more and more. कित्याक म्हळ्यार म्हाका देवाचे उतार चड आनी चड वचूंक अवकाश मेळटो I आसलो. would have walked on the way of the Lord. आनी देवाच्या वाटेर चलूंक म्हाका सुलभ जातें आसलें. And today's homework is आयचें होमवर्क जावन आसा Matthew chapter 6, माथेव वांजल 6 अध्याय verses 13. 6 अध्याय 13वी वळ. And lead us not into temptation, आमकां ताळणेंत व्हरी नाका,
but free us from all evil. आनी खोट्यातावन आमकां राख. Beautiful, na? So you have Psalm 130 verses 7, and here you have Matthew chapter 6 verses 13. बारीस सोबयाचे न्ही गी. आतां तुमकां आसा किर्तन 130 वळ 7 आनी तशेंच मातेवस वंजल 6 अध्याय 13वी वळ. And it all says आनी देव म्हणटा that hope in the Lord बरवसो दवर देवाचेर and be free from all evil. आनी सर्व वायटांतले तूं ताका तो तुका निवारतलो. So have a good, beautiful and God-filled day. आनी आज बरो तशेंच सोबीत देवाच्या आदारान भरलो दीस जावन दी. And God bless you. देव तुमचेर आशिर्वाद घालूं. प्रेज द लॉर्ड. हांव मंगळूरतावन उलयतां. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक हांव कुशी भरतां. म्हाका काम मेलचे खातीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घाल्लें. तांणी म्हाका देवाचे उतार धाडले आनी आमी सदां नितरच्या वेळार रिपीट करतले हांव. देवान म्हाका हांवें चिंतलेंच एक बरें काम फावो केलें. एदे वर्ते अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. तशेंच साक्स दिवंक गळाय केल्ल्याक बोक्सांनी मागता हांव. थँक्यू जीसस. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया.